Ha salo Koromsora Town Hall nogo NLFT ni bwkhaktwi kaisa panda songchajakha. O pandao phaimanjakha NLFT President Prosenjit Debbarma, NLFT Uri Returnees Group ni President Porimol Debbarma, tai NLFT PD Group songno khobwi teibo nangnai songnai adongrok. Bureau Report, North East Tripura. Tabuk chwng tabuk chini okrano risa. Camera. Tamoni rwgwi tini oro songchajakmani panda tai tamo kok salai kha? Tini 28 March 2025 ni sal Koromsora Town Hall o chwng tini panda narwkmani karon hwnkhe obono, sal kwdwkma romwi o amchaini lukurok, chini officer leader rok phai chini kokno phai saphaidi, sir nirokni kokno khwnanani chwng muchungo, lukurok bo bwskango norokno nuknani muchungo, norok phaikhe chwng arrangement khainai, norokno chwng nasingwi tongo, norok buphuru man, aphuruno norok chwngno sahordi. Hwnkhe chwng date program fix khaikha, khaimani yagulo borok tini o pandano narwkkha. O pandano narwkmani karon hinkhe o amchaini lukurok chini kokno je peace accord khai phaimani yagulo khwnana muchungjago, tini o kokno chwng kisa oro phukaina bagwi phailaimani ta. Lukurok to register o to takobo town double e double. O seat to bwswk sak siya town hall ni capacity, 2-2.5, 3000 jora rok tong khana, bazar set rogo no burung burung nugwi tongbaio, abo hai ta. Sir, tabukni wng tongmani, tabuk jeta Tiprasa rokni Kokborok Roman script no twi je tabukni wng tongmani kok norokni bodolni bwkhaktwi khlaiwi, abono bo hai khe nugo. Abo to o Roman script chini oro chwng accord o chwng swijak mamungjak tongo language. Language no hwnwi swijak chwng mamungno phaikha hwnkhe Roman script no to o jaga duljaknai, duljaknai. Abo hoito tini wngya khe khwna phano wngnai official procedure kisa abo lei mano, hai phano wngnai abo wngya ya. Wngnai, abo government bo initiative nai tongo, sombhabona bisi dwk glak, abono twinai immediately teisa chwng jointly meeting wngna hwnwi ang kha chongo. Chwng to bwsano chwng sanwi se twi phaimani ba, chwng to support khainani se kok, oboni bagwi se chwng choba thangmani ba, ta hwnkhe mani kok, chini kok, Tiprasa kok chwng nango. Oro phai manjak phaikha chini NLFT Uri group ni bade phano PD group ni president Mister Porimol Debbarma, Mister Mongol Debbarma, PD group ni senior advisor, Uri group ni general secretary Bidyadhar Tripura, Jibon Tripura, Deputy Army Chief tei High Committee ni bo sodosyo, tei oro tei phai manjak chini Chongkhor Suren Debbarma, bo belai kheno kwdwkma lomwi choba khlaijak sengkrak chini palnino, bo phai manjak phaikha, chwngno agini simino twi dului okra rokno mai charinai chini bachwi Jhorna Tripura Debbarma, bobo tino panda phai manjak phaikha. Thank you.